Yok yok, ben iyiyim şimdi. İfade falan verdim. Bıraktılar. Siz ne yaptınız? Oğlum kızın kardeşi kayıp ya. Dağıldık, onu arıyoruz. Ya çocuk otizmliymiş. Bilmiyorum abi nerede olduğunu. Kayıp işte. Mahallede falan da yok. İşte polise bildireceğiz şimdi. Ver abi ver. Adını soyadını ver çocuğun. Yaşı? Tamam, ben karakola bildiriyorum. Mert. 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 Alo polis. Acil durum. Ben kaza yaptım. Yalnızım. Yalnızım. Ne olur. Ne olur hemen bulun kardeşimi. Ne yapacak o tek başına sokakta? Çok korkmuştum. Çok korkmuştum. Devriyedeki arkadaşlara haber vereceğim zaten. Siz de daha fazla beklemeyin artık. Önemli bir durum olursa biz sizi ararız. Kaza nasıl oldu, anlatır mısınız? Teşekkür ederim. Aslında nasıl olduğunu ben de anlamadım memur bey. Ben normal hızlı yolda gidiyordum. Bir anda cama bir şey çarptı. Herhalde taş filandı. O sırada dikkatim dağıldı. Direksiyonun hakimiyetini kaybettim. Sonra da kendimi burada buldum. Yalnızım demiştiniz değil mi? Yalnızım, evet. Siz iyi misiniz? İyiyim. İyiyim, daha iyiyim. Teşekkür ederim. Genel durumu iyi, kırık falan yok. Kemer korumuş neyse ki. Siz yine de her ihtimale karşı yarın hastaneye gidin hanımefendi. Tamam, çok teşekkür ederim. Sizi bizim aracımızla evinize bırakalım. Sizin arabanızı çekici alır. Tamam. Ben bir çantamı alayım. Tabii, buyurun. Ben çekici arayayım o zaman. Ara ara. Ben hangi araca bineyim acaba? Sizi arkadaki aracı alalım.
Ne yaptınız? Azra'nın evine geldik. Bana konum atsana, geliyorum ben de. Tamamdır, gönderiyorum. Tamam, görüşürüz. Allah'ım ne olur iyi bir haber gelsin. Allah'ım ne olur iyi bir haber gelsin. Hepsi benim yüzümden. Ben sahip çıkamadım. Ya ablacığım senin ne suçun var? Nereden bilecektin sen böyle olacağını? Ayırmamam lazımdı gözümün önünden. Al kafama. Bakın lütfen sakin olun. Biliyorsunuz polise haber verildi. En yakın zamanda bulunacak. Oluyor ya. Gönül, benim araba nerede? Kim bu herif? Ne istiyorsun birader? Biz Mert'i arıyoruz. Sen kimsin? Tarık ben. Araba nerede? Ya Nazım abi kardeşim kayıp diyorum. Kardeşim sen hala araba diyorsun. Kızım kardeşini ben mi kaybettim? Bana niye kızıyorsun? Sen gönderdin bakkala. Oho, suçlu ben oldum. Ya çocuk çikolata istedi. İyilik de yaramıyor be. Nazım bir sus. Allah aşkına bir sus. Araba nerede, araba? Bak hala araba diyor ya. Nazım Bey, arabanın orada bir kavga çıkınca devrildi. Biz de o sıra haber gelince bırakmak zorunda kaldık. Ne? Ne diyorsun be? Ekmek teknem mi o benim ya? Ekmek teknem. Devrilmişmiş de orada bırakmışlar da. Ne rahat söylüyorsun sen be? Al şunu. Al şunu sen öncelikle. Kardeşim kayıp diyorum. Kardeşim kayıp. Ya küçücük çocuk bu saatte sokakta ne yapıyor tek başına? Hiç mi vicdanın yok araba diyorsun ya? Nazım Bey, gerçekten biraz sakin olun. Sen karışma. Bana bak Azra. Senin yarım akıllı illaki bir yerden çıkar gelir. Ortalığı velveleye verdiğinde kalırsın. Biz de küçükken çok kaybolduk. Olan benim ekmek teknem oldu. Nasıl ödeyeceksin o arabanın parasını onu düşün. Kaç para senin araban ya? Ha? Kim ya? Araban kaç para, onu söylesen. Oo, her yerden bir adam fırlıyor ya. Sen kimsin birader? Ben arabanı pert eden kişiyim, rahatladın mı? Ay maşallah, maşallah. Azra, beni dövmeye adam mı toplayıp geldin? Ayıp oluyor ama. Yok yok, ben hakkımı kullandım bugün. Sen araban kaç para, uzatma onu söyle. Vallahi 500-600 falan vardır o. Al, 700 lira var burada. Gönül, yürü eve. Sen git ben az daha bekleyeceğim. Yürü dedim Gönül. Gelir kendisi. Hamda git içeri. Git ben geliyorum hemen. Git. Sen ne yapıyorsun burada? Yaptıkların yetmiyormuş gibi de gelip karşıma bir şeyler mi anlatmaya çalışıyorsun? Azra bak, düşündüğün gibi değil. Ne düşündüğüm gibi değil ya. Kafa göz dağıldın. Millete her şeyi berbat ettin. Ne anlatmaya çalışıyorsun bana? Yapmam gerekiyordu, yaptım. Beni bir dinler misin? Konuşmak istemiyorum seninle. Lütfen gider misin? Gider misin dedim. Bir sakin olur musunuz? Uzatmasak da bu durumu daha sonra konuşsak. Sana da pes doğrusu. 2 dakikada hemen arkadaşına konum mu yetiştiriyorsun? Azra, bir sakin olsana. Cenk seni sormak için aradığı zaman durumu anlatmak zorunda kaldım. O da karakoldayken durumu polislere bildirmiş. Tamam Tarık. Tamam senlik bir şey yok. Teşekkür ederim yardımların için. İyi akşamlar. Neredeydin ya bu Anne. Anne ne oldu bakayım? Alnına ne oldu ya? Yok bir şey. Cansu lütfen, tamam. Yok bir şey. Küçücük bir kaza, bir şey yok. Nasıl ya? Ne kazası anne? Ne diyorsun? İşte hava alayım diye dışarı çıktım. Çok yorgunum herhalde. Dalmışım. Ağacın bir tanesine tosladım. Allah'tan arabanın sigortası vardı. Ya bırak arabayı şimdi. İki sana bir şey olmuştur. Bir daha bir bakayım. Yok iyiyim. Merak etme sen. Ve başım ağrıyor biraz. Erken yatacağım. Hadi iyi geceler. Anne. Ha. Azra'yı gördüm. Pilav satıyordu. Pilav mı? Konuşmadın değil mi? Yok konuşmadım. Yani bizimkilerin yanından hemen kalkıp gittim. İyi bari. Ya ben çok üzüldüm. Yani Mert yoktu. Mert nerede? Mesut amcalarda da kalmıyorlar. Ne yapıyorlar bunlar anne? Neredeyse nerede ya? Üf, yeter. Çok sıkıldım artık bu konudan.
Seni ararsa sakın konuşma. Hadi iyi geceler. Kardeşim benim. Koruyamadım seni. Sahip çıkamadım sana. Özür dilerim. Ağzıma bakma öyle deme. Ben kendimi hiç affedemiyorum. Polisler bulacak onu. Bulacaklar. Bak ben inanıyorum. Sen değil. Abi. Gelsene. Bir sorun falan yok değil mi? Her şey yolunda mı? Sen yokken kendimi kötü hissettiğimde gelirdim buraya. Sanki sen var mısın gibi anlatırdım derdimi. İçimi dökerdim. Sonra da abim bir gün gelecek diye avuturdum kendimi. Geldin. Birdenbire çıkıp geldin. Çok mutsuzdun. Çok da öfkeli. Ne yapacağımızı, nasıl davranacağımızı bilemedik. Bir gün varsın, bir gün yoksun. Tabii bütün bunları birleştirince güzel bir hikaye çıkmıyor değil mi ortaya? Yani babaannemle sürekli harp halindesiniz. Babaannemle sorun yaşayan benim Melis. Senin sevincini engelleyecek herhangi bir şey yok ortada. Yani öyle tabii de sen de gerginsin. Yani böyle boynunu atlasam, sarılsam savaştan gelmedim Melis, okuldan geldim diye ters dersin beni. Nereden biliyorsun? Hiç denedin mi mesela? Haklısın. Ay aslında bir hoş geldin partisi ne güzel olurdu. Ama işte babaannem faktörü. Sürekli bir sorun çıkarmak için var. Senin babaannemle derdin ne Melis? Abi her şeye karışıyor. Para, pul, gidiş geliş saatleri her şey bitmiyor ki. Bütün derdin bu mu gerçekten? Bu başka ne olabilir ki? Başka ne olabilir ki? Bak Melis, bir genç kız gözlerimin önünde bütün hayatını kaybetti biliyor musun? Her şeyini kaybetti. Babasını, kardeşini, evini, parasını, pulunu, her şeyini kaybetti. Ve bir kere bile isyan etmedi biliyor musun? Bir kere bile şikayet etmedi. Tek başına hayatına devam ediyor. Senin şu şikayet ettiğin şeylere bakar mısın? Sence de fazla şımarık davranmıyor musun hayata karşı? Kız kim? Hadi iyi geceler Melis. Ben yatacağım. Tamam tamam. Hadi iyi geceler. Gözüm kapanı vermiş koltukta. Seni de perişan ettim. Sus kızım ne olur. Ben zaten hiç affedemiyorum kendimi. Kafama. Mutfakta işe daldıydım.
Mert'i de çağırsaydım ya yanımda. Ne demeye yalnız bıraktım ki onu Nazım'la. Al mutfağı yanına değil mi? Kendini suçlama. Sen nereden bilecektin ki? Yok. Nazım'ı da affedemiyorum ben. Herif çoğulu hala pilav arabasının peşinde. Gece gitti arabayı almaya gelemedi daha. Asma. El kadar çocuğu gece yarısı bakkala göndermek nedir? Ben böyle oturamayacağım galiba. Karakola gideyim. Tamam, bana da haber ver. Kolay gelsin, hayırlı işler. Hoş geldiniz Feride Hanım. Hoş buldum Metin. Torunum sizlerle çalışıyor artık. Burada öğrenmesi gereken ne varsa her şeyi öğrenecek. Bu konuda sana güveniyorum. Gözünüz arkada kalmasın Feride Hanım. Hayırlı işler. Ne bakıyorsunuz? Dün de geldi aslanlar gibi çalıştı bu çocuk. Hadi herkes işine baksın. Gecikmeden aşağı in istersen. Babaannen aşağıda. Geçen gün ben sana bir CV vermiştim ya, bakabildin mi ona? O daha bakamadım. Bu akşam bütün başvuruları toplu değerlendireceğim. Ya toplu değerlendireceğim bir CV olsa ben sana elden verir miydim onu? Bak Cenk, sen Tarık'la kardeş gibi büyüdün. Dolayısıyla benim oğlum sayılırsın. Biz bu konuya niye girdik şimdi? Küfür mü ettim ben sana? Açık bir şekilde bir şey talep ettim senden. Çok fevrisin. Böyle selamsız sabahsız aklına geleni dile döküyorsun. Ne yapsaydım ya, ben önsüz falan mı yazsaydım sana? Laf cambazlığı mı yapsaydım? Net bir şey istiyorum senden, bir şey rica ettim. Bak evladım, elbette ki sen aracı olduğunda başka değerlendireceğim o başvuruyu. Ama böyle emrivaki yaptığında kırıcı oluyor. Sana da iyi günler. Her yere bildirdinizden emin misiniz? Belki biri bulmuştur, çocuk yuvasına teslim etmiştir. Her yere fotoğrafını gönderdik. Elimizden geleni yapıyoruz. Telefonunuzu kullanabilir miyim acaba? Alo? Alo, Sumru abla benim Asra. Rahatsız etmek istemezdim ama Mert kayıp dünden beri. Olur da sana ulaşırsa bir şekilde. Polise gittin mi? Hayır ben karakoldayım zaten. Yani sen gerekeni yapmışsın zaten. Polise haber vermişsin. Yapacak başka bir şey yok Azra'cığım. Ama Mert'i biliyorsun abla, Mert kimseye gitmez ki o. Dünden beri kayıp, yani nereye gidecek, ne yapıyor tek başına, ne yiyor, ne içiyor? Deli olacağım burada. Sakin ol, sakin ol. Polis mutlaka bulur. Tamam mı? İkimizin de numarasını ezbere biliyor zaten. Ama benim telefonum kırıldı. Yani beni aradıysa bile ulaşamamıştır. Olur da seni ararsa. Ne olur ona sahip çık lütfen. Sen karakola götür. Polisler beni bulur zaten. Tabii. Beni ararsa mutlaka sana ulaşırım. Hoşça kal. Sağ ol. Alo? Ben Sumru Güneş. Sabah da araba için aramıştım. Nedir durum? Bana geçici bir araba vereceksiniz herhalde, değil mi?
Tamam, bekliyorum. Evet. Ya, karakola fotoğraf verilmiş, oradan çoğaltılamaz mı? Tamam. Çocuk büro amirliğindeki Zeki Bey'le görüştüm ben. Lütfen hızlandırın. Ben mi? Ben Cenk Çelen. Çelen Grup Catering sahibi. Size de. Ben ne dedim adama ya? Ben ne yapıyorum ki zaten burada? Şu uğraştığımız işlere bak ya. Hep senin yüzünden. Onların seni kapıya koydukları günü unuttun. Tuttun bir de eve getirdin kızı. Sormadan etmeden işlere kalkıştın. Şimdi uğraştın kayıp kardeşiyle. Sus artık sus uzatma sus. Ne uzatma? Karakoldan çağırdılar beni. Sorguya çektiler. Ne oldu? Mert'ten bir haber mi var yoksa? Yok haber. İfademi aldılar. Bakkala ben gönderdim ya. Sanki de git kaybol dedim ona. Şu başımıza gelenlere bak ya. Pert ettiğiniz arabamı da çalmışlar oradan. Tamam Nazım. Aldın ya arabanın parasını. Daha ne söylenip duruyorsun? Onun hurdası bile paraydı be. Onu çalanlar şimdi satmış parasını sayıyorlardır. Olan oldu. Kıytırık araban yüzünden canını teslim edeceksin. Yeter artık yeter. Ha tamam. Sen hep beni sustur. Sen sustundan oldu ha. Yıllarca eşek gibi çalıştın. Maaşını bile vermeden kapının önüne koydular. Şimdi de... Hadiseye mi kaşınıyorsun sen? Ne alaka? Alaka tabii ya. Alaka tabii. Bunların bütün işleri bizim başımıza patladı. Gerizekalı velet de kaybolmak için benim bakkalı bekliyormuş. Benim kardeşim gerizekalı değil. Gerizekalı diyemezsin benim kardeşime. Ben hasta diye öyle dedim ya. Allah aşkına sus. Allah adı verdim sus. Sen sus. Çakacağım şimdi ağzımın ortasına bir tane. Hadi sen. Allah Allah ya. Azra. Kuzum sen kusura bakma kale alma onun laflarını. Ben kardeşime gerizekalı diyen birinin evinde duramam abla. Kusura bakma. Bak kızım. Ne diyeceğimi ne yapacağımı ben de şaşırdım. Üzülüp duruyorum sadece. Delinin teki o. Söylediklerine bakma. Ablacığım üzülme. Üzülme, senlik bir şey yok zaten. Ama kusura bakma, ben kardeşime bu gözle bakan birinin evinde duramam, ne olur. Valizimi alıp çıkmak istiyorum. Azra. Siniri geçer onun. Arabaya kızdırıyorlar. Oturur konuşuruz. Yapma gülüm. Gitme. Nereye gideceksin? Kurban olduğum. Abla ne olur ısrar etme. Bak senin de huzurun bozuldu. Ne olur gideceğim ben. Tamam. Bir dakika dur. O zaman şöyle bir şey yapalım. Aşağı sokakta Nermin ablanın bir oda, bir sofa yeri var. Tamam mı? Dur. Anahtarı bende. Oraya git. Çarkıfelek sokak 17 numara. Ben birazdan usulünce bir telefon açar konuşurum onunla. Tamam mı? Abla olur mu öyle şey insanların evine? İçim rahat etmez. Bir de bunu al. Şunu al. Abla sakın. Abla al şunu ne olur. Azra ölümü gör. Hakkımı helal etme. Al bunu lazım olur kızım. Senin hakkını nasıl ödeyeceğim peki? Güçlü durup ayakta kalarak ödeyeceksin. Bak yoluna girecek hepsi. Allah'a emanet ol. Kolundan uçma diye o bilezik. Tuttun verdin o kıza. Anlamayacağımı sandın ha? Ben isteyince veremem Nazım. Dar günüme saklıyorum derdin. Al, dar ettim sana gününü. Hayrını gör.
Azra. Azra sen misin kızım? Hani şu gönülün yakını. Evet, evet benim. Yetecek mi burası sana? Pek küçük. Bakımsız da. Yok yok yeter teyzeciğim. Zaten bir ben varım bir de kardeşim. Başka kimse yok. Ağlama kızım. Ağlama, geçer bu dar günler Allah'ın izniyle. Bak, istediğin her eşyayı burada kullanabilirsin. İstemediğini ardiyeye koy, tamam mı? Tamam. Benim bozdurma fırsatım olmadı. Ne kadar eder bilmiyorum ama siz alın. Yok, şimdi acelesi yok. Sen bunu koy cebine. Bir güzel yerleş, sonra bozdurursun. Teşekkür ederim. Hadi bakalım hayırlısıyla. Aa, bak ne diyeceğim. Ben gözleme açıp satıyorum. Sen de gel yanıma, beraber satarız. Hem ekmek paran çıkar. Olur ama ben becerebilir miyim bilmiyorum. Ama ne olacak? Bana baka baka öğrenirsin. Yarın beraber gideriz, tamam mı? Olur, tamam. Çok teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet ol. Benim ocakta yemeğim var. Görüşürüz. Hadi hayırlısıyla. Gönül Hanım. Gönül Hanım. Azra nerede? Gitti o. Bende kalmıyor artık. Nerede peki? Bak oğlum. Dün yaşananlardan sonra benim de onun da huzuru kaçtı. Git yoluna. İyice üzme kızı sen de. Yardımını falan istemiyoruz. Ben yardım falan etmiyorum zaten. Olması gereken bu. Nerede Azra şu an? Biz küçük bir yer bulduk ona. Orada kalıyor. Ben de oraya gidiyorum şimdi. İyi tamam, benimle gelin o zaman. Hem beni de Azra'ya götürmüş olursunuz. Hadi. Hiçbir şey söylemeden öylece çekip gitti mi? Evet. Maalesef kıymetini bilemedi. Feride Hanım, inanın size değer vermesem şu uygunsuz sözleri söylemeye cesaret edemem. Ama boşa çabalıyorsunuz. Vazgeçin. Vazgeçin, huzurunuz kaçmasın. Hemen peşin hüküm verme Azmi. Beğenmeyip çekip gitmiş bile olsa çabamın boşuna olduğunu düşünmüyorum. Hele vazgeçmeyi hiç düşünmüyorum. Abla. Abla gözüne ne oldu? Bunun ne işi var burada? Tamam, ben ısrar ettim. İçeri girebilir miyiz? Her taraf toz pislik. Ama sen dert etme. El birliğiyle temizler, toparlar, kurarız yuvanı kızım. Vallahi abla. Mert bulunsun da. Başka hiçbir şey düşünemiyorum şu an. Senin gözüne ne oldu, anlatacak mısın? Yok bir şey. Abla benim yüzümden oldu değil mi? Nazım abim yaptı sana bunu. Tamam Azra, sonra konuşuruz. Azra. Bu senin için. Ne bu? Telefon. Şu an en çok ihtiyacın olan şeydir herhalde. Benim yüzümden kırılmıştı ya. İstemiyorum. Azra, ben senden boş boş özür dileyip seni sinirlendirmek için gelmedim buraya. Senin telefona gerçekten ihtiyacın var. Emniyetten ararlarsa ne yapacaksın? Duman'la mı haberleşeceksin?
Doğru söylüyor, telefonsuz olmaz. Karakoldan seni aramak isteseler nasıl bulacaklar? Bak bir de bunlar var. Bunlar Mert'in bulunmasında bize çok yardımcı olacak. Öyle sokak sokak bağırarak çocuk aranmaz. Çok iyi düşünmüşsünüz, çok teşekkür ederiz. Hemen bunları asalım sağa sola. Bak daha çabuk bulunacak Mert, vallahi bak. Neyse. İyi günler. Geçin bakayım. Kapıyı kapatın. Babaannemin kıymetli misafir odası. Afet toplanma alanına çevirdik burayı. Ne oldu anne, bir problem mi var? Oturun bakayım şöyle yatağı bozmadan. Olağanüstü genel kurul toplantısına hoş geldiniz. Ay acaba Belkıs'a söyleseydik bize kahve mi getirseydi? Bırakın ama dalgayı artık. Hadi tamam. Konu ne? Sen bizi niye sıkıştırdın buraya? Son zamanlarda yaşananların farkındasınız değil mi? Abimin bulaşık kariyeri efsane gerçekten. Tabii okuldan atılıp gelince. Sen kendine mi baksan? Hı? Yabancı dil okuyup ana dilden alt ders alıyorsun da. Arda. Hı. Ya bırakın didişmeyi artık. Bir dinleyin beni. Ay yok ki birbirinizden farkınız yani. Abinizin bu son olayıyla ipler evde iyice gerildi zaten. Hem babaanneniz yaşlandı artık. Huyu suyu değişti kadının. Yani çocuk gibi bir şey tutturduğu zaman tutturuyor. Her günümüz el pençe divan hesap vermekle geçiyor. Eskiden uzun seyahatlere çıkıyordu. Rahat ediyorduk biraz. Artık onu da yapmaz. Ya babaannemde para çok, bir huzurevi falan mı açsa? Ha? Saçmalama Arda. Ne oldu, toz kondurmuyordun babaannene? Gene kondurmuyorum. Biz gidelim zaten huzurevine. O tek başına kalsın burada. Ay deli bu ya. Siz böyle yapmaya devam ederseniz ben gideceğim huzurevine. Bir dinleyin. Bu gereksiz inatlaşmaları yüzünden abinizi kaybetmeyi göze alamam ben. Siz de aklınızı başınıza toplayın. Bakın onun yanında sizi savunmak zorunda bırakıyorsunuz beni. Yok gece vakti arkadaşla buluşmalar. Yok sürekli harçlık istemeler. Anne, arkadaşımla da mı görüşmeyeceğim? Bu ne? Anne harçlığı da az veriyorsunuz, yetmiyor. Tamam, hepsini bir yoluna koyacağız. Ama bana yardımcı olacaksınız. Sürekli hatalar yapıp savunmak zorunda bırakmayın beni. Beni zayıf düşürdüğünüz sürece kontrolü elden bırakmayacak. Bundan sonra neye başlıyorsanız bir karar alacağınız zaman bana geleceksiniz. Önce benim haberim olacak. Yani ağırlığımı hissetsin artık. Anlaşıldı mı? Çelen konağının yeni sultanı tahtı ele geçiriyor ha? Geç bile kaldı. Biz her şeyi onun istediği şekilde yapıyormuş gibi görüneceğiz. Ama biz istediğimizi yapacağız. Eğer bu söylediklerimi bir an önce uygularsak daha çabuk rahata ereriz. Yoksa başka türlü baş edemeyiz bu durumla. Tamam. Tamam. Aferin. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene. Bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene. Bu öksüz başıma gözdağı verme.
Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en delisine. O yüzden ömrümden giden gidene. Azra, korkuyorum. Elimi bırakma. O yüzden ömrümden giden gidene. Şu yalnız başımı eğdirme benim. Çok komikti. Evet, bence de çok komikti. Kandırdık abi. Hayır, abiyi kandırmadık. Sadece rahat rahat uyumak için ona oyun oynadık. Şimdi uyuyabiliriz. Kafamı çarşafın içinde mi tutacaksın? Hayır, gerek olmadı. Ben pişman Ev yaptım. Çok güzel oldu. Sorguya çekme. Dilersen infaz et, kar etmez diye. Beğendin mi evimizi? Salıncaklı ev. Çok hızlı sallanacağız. Uçacağız, tamam mı? Çok hızlı. Süpermen. Uçuyoruz. Açtırma Uçuyorlar, uçuyor. Cenk. Oğlum bu ne hal? Ya işte kahve içmeyince ben hep böyle oluyorum. Kahve yapsana bize. Allah seni bildiği gibi yapsın. Sen yine dövüşe mi başladın? Dövüş değil oğlum, onun bir adı var. Boks. Ya işte her neyse. Azra'yla konuştun mu diyeceğim ama kız senden bayağı nefret ediyor şu anda. Çocuktan haber yok hala. Emniyetle konuştum. Biliyorum, sabah ben de aradım. Bir gelişme yokmuş. Allah, kıza yazık ya. Bayağı perişan oldu. Sen bize bir sandviç mi yapsan ya? Cenk. Oğlum ben sana ne anlatıyorum? Sen ne diyorsun ya? Sen ne kadar ruhsuz bir adam oldun. Salam olmasın.